Kak. Apa? Kak. Oke. Apa? Banyak kan berarti ya? Ya, nonton bioskop. Hai Jiganers. Ketemu lagi sama aku Fani dan Heiretsu. Halo. Dan juga Kang Syari. Halo. Seperti biasanya, kita akan memberikan asupan horor untuk para Jiganers semuanya. Kali ini kita masih akan mereaction video dari teman-teman semuanya. Dan bagi kalian semua yang memiliki video seram yang nyata, kalian juga bisa kirimkan melalui email rame.jigana@gmail.com. Oke Jiganers, sebelum mereaction videonya, jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan lonceng channel kita. Dan jangan lupa untuk selalu like videonya. Oke Karetsu, langsung aja. Ada siapakah di pengirim pertama? Ini dari Rian Marley. Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam. Tolong Kak, ini video di Terawang. Manusia apa makhluk halus? Oke. Terawang Teliwing ya. CCTV. Oke. Oke. Jam 12:30 ya. Oh. Pergerakannya udah kelihatan. Semua orang ya? Ini di luar. Ya. Kalau orang kenapa hitam ya Pan? Hitam transparan ya? Betul. Ya. Dan juga dari awal kemunculannya juga kayak asap-asap gitu tuh. Betul, nah Tuh. ini nih. Ini kan ya, tuh Iya, maju betul. ke sana jalan, Muter, muter lagi, balik lagi. nengok-nengok terus dia ke sini kayak hitam semua pekat gitu. Iya, aku pikir yang hitam semua mah itu Tuh. mah orang. Ya dari tadi kan emang kayak gitu ya. Tapi Benar-benar ya. iya. Tapi jalannya kayak orang sih ya. Iya, Makanya dia bilang itu tuh orang atau makhluk makhluk halus. gitu kan. Kalau orang juga memungkinkan karena kayak ngintip-ngintip sesuatu ada barang yang gimana mungkin gitu ya. Tapi Bisa dia diambil gak sih gitu kan. keluar lagi tuh. Dia pergi. Iya, tapi kan ini ada warna pakaiannya kelihatan jelas gitu kan. Tapi mungkin nggak kena lampu, mungkin jadi hitam ya. Betul. Terus ada suara juga ya, mungkin itu suara burung ya? Ada suara apa? Iya. Biasanya kalau misalkan orang yang pasang CCTV itu biasanya itu orang-orang yang lumayan berada lah ya, dan dia suka dengan burung biasanya, suara burung. Suara burung. Tapi kalau yang ini gimana kan? Karena dia juga bingung di CCTV kok warnanya hitam gitu kan. Pekat. Oke, ini orang, ini jelas orang ya. Cuman kenapa ini dia hitam pekat? Karena mungkin itu backlight ya, karena di sininya terang, di sebelah sana terang, dan ketika dia melintas di tengah, otomatis backlight dan kayak gelap aja, kayak bayangan kayak gitu. Iya. Tuh, ini orang. Tapi agak lumayan aneh ya karena celingak-celinguk gitu kan ya. Betul. Ngeliat gerbang gitu kan. Takutnya sesuatu ya. Takut waspada lah ya, mau siapapun juga. Nah, pas ada suara burung yang lebih berkicau lagi, dia kan langsung keluar. Ya. Karena basicnya burung tuh kalau malam kan dia tidur, dan ketika ada pergerakan dia suka bersuara. Langsung ya. Ya, suka bersuara. Aneh sih. Oke. Menurut aku mah Ya aneh aja. ini kalau celingak-celinguk seperti ini ya dalam tanda kutip harus hati-hati ya, takutnya ya dia melakukan hal-hal negatif sih. Betul banget. Ini dari Razkia Idan. Assalamualaikum AA, Teteh, Akang. Waalaikumsalam. Saya Fitri dari Cimahi. Saya ada video pas lagi nonton videonya Teh Nopi. Ada yang ketawa, tapi ketawanya menikitu pisan. Di Oke. antos, hatunun. Channelnya Teh Nopi ya. Tapi Kasih kontrakan saya bayarin, maksudnya minta ya ngurusin orang tua aja masa nggak mau gitu. Ya, Bapak, Ibu. Maksudnya minta ya ngurusin orang tua aja masa nggak mau gitu. Maksudnya minta ya ngurusin orang tua aja masa nggak mau. beda. Maksudnya minta ya ngurusin orang tua aja masa nggak mau gitu. Padahal lagi ramai banyak orang berkumpul ya, tapi sih emang malam hari ya. Betul. Dan ketawanya melengking ya. Iya, itu mah beda. Nggak boleh Cekikikan. ketekna juga itu Cekikikan bukan. ya.
dan gak kedengeran sama orang lain ya. Kalau kita kemarin reaction di belakang Fanny gak denger ya, Ngedengar. dan di kamera Itu juga betul-betul. kerekam ya. Nah, Tapi ini mah gak ngedengar semuanya mungkin ya. Gimana nih Kang dari channel ini nih ada suara kayak gini? Padahal bukan channel horor ya. Ini betul ini asral ya posisinya, karena ada jenis burung juga yang suaranya mirip seperti ini dan bukan seperti ini. Ini cekikikan. cekiki kan, Ya, ini jelas. cekikikan. Ini asral dan saya pikir ketika merekam ini tidak kedengarannya karena mungkin banyak suara orang, dan visual dia mungkin sedang sinkron dengan audio sehingga dia bisa terekam, dan ini jauh sih. Ya. Nggak di depan gini kan. Kalau misalkan kita merekam ya biasanya yang suaranya timbul itu yang di depan ya, yang Iya, dekat-dekat betul. aja, yang jauh tuh agak kurang biasanya. Tapi ini jauh pun kerekam, berarti frekuensi sudah sinkron dengan audionya tuh. Oke. Kalau kita mau menyamakan frekuensi dengan itu bisa kan? Kalau kita mau menyamakan frekuensi dengan itu bisa kan? Bisa, cuman biasanya sepersekian sekon, bukan detik lagi, second aja lah gitu, bisa. Dan itu pun kadang ya bisa tertangkap bisa enggak, karena posisinya tidak semua gelombang elektromagnetik dari mic itu bisa menangkap gitu. Betul sih. Lagi pas aja mungkin ya. Wow, ini dari Muhammad Rizky. Oke, siap Kak Fani? Siap. Ini cerpen dong. Tuh, banyak ya. Oke, aku bacain intinya kali ya. Ya. Assalamualaikum Kak Fani, Kang Sarip, dan Bang Retsu. Waalaikumsalam. Ini saya punya cerita, maaf kalau ceritanya agak panjang, nggak apa-apa. Jadi ini saya dapat dengar dari cerita mama saya. Awal mama saya main ke rumah teman daerah Legok, Tangerang. Singkat cerita, adik saya mau minta antar cuci kaki kamar mandi karena kotoran ayam. Terus diantar sama mama yang seharusnya kamar mandi lurus aja, tapi kenapa mama kayak ada yang mengajak harus belok ke arah kiri situ alias sumur tua katanya. Padahal udah dikasih tahu sama yang punya rumah jalan ke kamar mandi yang lurus aja katanya. Nah abis itu mama nggak tahu kalau ada sumur ditutupin pakai asbes. Tapi anehnya mama tahu kalau itu sumur. Kata mama, kenapa mama itu mundur-mundur perlahan terus kayak ada yang narik ke bawah sumur tua itu. Terus terjatuhlah mama ke dalam sumur yang kurang lebih kedalamannya 8 meter. Menurut yang punya rumah katanya ada penunggunya sih, nenek-nenek Jadi gitu. kayak dituntun diarahin ya. Iya. Kayak ada yang mengarahkan untuk ke sumur itu dan akhirnya terjatuh gitu ya. Nah apa benar di situ tuh ada nenek-nenek? Ya. Penunggunya ya. Dan apa benar terceburnya si mama aku tuh karena campur tangan makhluk halusnya katanya? Tuh. Padahal si orang tuanya tahu ya, tahu persis ada sumur gitu ya. Iya. Jadi gak mungkin nginjek gitu kan ya. Iya betul. Oke, ini dia videonya. Aduh. Nari. Ini siang hari. Alhamdulillah selamat ibu-ibu ini. Masih bisa diangkat dalam sumur. Nah itu ketawa siapa? Ya itu masih bapak yang rekam sih. Kita pengen tawain ya. Iya mungkin. Aduh bisa-bisanya. Oh gitu ya. Dasar jiwa Iya, ini jiwa semua psycho. psycho ya. Iya, jiwa psycho. Seneng kalau ngeliat orang lain susah tuh ya. Kita kan juga malah ketawa nih. Oh iya, dia ngetawain orang yang Ngetawain ngetawain. si A ini yang Iya, rekam. betul, Aduh keterlaluan. Padahal ini udah ditutup ya. Di Udah, asbes ya. asbes. Kasih Iya asbes. katanya. Ya kenapa harus ke sana gitu kan ya ibaratnya. Dan apakah emang ada sesuatu yang penunggunya mengarahkannya kan ya? Iya betul. Kira sumur tua ya kayak di film-film Sadako gitu kan ya. Ada gitunya ya. Ini mah kayak emang di sekitaran warga ya. Ya. Tapi ini curam banget ya. Curam sih. Jadi Ya. kalaupun misal kepleset juga kayak akan terluka lah gitu ya. 8 Apalagi ini meter lah. jatuh gitu kan. Iya 8 meter. Kena pinggirnya aja kata aku bakal bohak lah gitu. Iya. Leul. Ya. Gimana nih Kang? Nah ini ya harusnya kalau misalkan mau ditutup jangan pakai asbes, karena asbes kalau keinjak ya amrol. Ya harusnya pakai papan yang kuat dan sebagainya gitu. Masih bisa Ini diangkat sebentar lah, saya ini dulu. dalam sumur. Naik. Nari. Alhamdulillah selamat ibu-ibu ini. Oke, di sini Bisa ada diangkat. sosok jin ya. Ya ada sosok jin. Nah, ini siluman. Ini bisa memanipulasi pola pikir. Jadi dia tidak merasuk. Jadi dia memanipulasi pola pikir orang supaya apa ya, gelap gitu kelihatannya, supaya biasa-biasa aja kayak jalan gitu. Padahal dia dituntut di sini. Dan saya pikir si ibu ini, saya merinding ya. Iya. Saya pikir si ibu ini dia merasa jalannya itu memang benar, nggak ke sumur ini gitu, ke arah lain gitu. Cuman dituntun dari segi pola pikir kayak gitu. Dan ini harus hati-hati. Misalkan kalau udah nggak kepakai ya bagusnya ditutup aja. Iya sih ya. Tapi emang ya Kang ya, aku melihat tadi ekspresi si ibu setelah berhasil dibawa Naik. ke atas, dia itu kayak pucet Kayak banget. kosong ya? Iya kosong. Dia itu kayak berat gitu badannya. Betul. Dan ini jenis jin yang memang kekuatannya agak luar biasa.
Jangan, saya lihat dari psikologis ibunya ya, dia sedang banyak pikiran tuh. Iya. Meskipun ini tidak banyak pikiran pun, orang yang segar bugar sekalipun, jenis jin siluman seperti ini dia bisa merasuk kepikiran tuh. Jadi untuk menangkalnya gimana nih Kang? Ini untuk menangkal hal seperti ini, yang pertama kalau misalkan udah tidak kepakai lebih baik ditutup aja nih sumur gitu. Oke. Tapi kalau misalkan mau diaktifkan lagi ya itu harus dengan beberapa cara untuk supaya lebih aman lah. Diusir lah dulu itunya ya. Oke. Kalau misalkan orang yang mau lewat biar gak kena overthinking maksudnya Pola pikir. baca Bismillah mungkin Ya berdoa dulu lah, berdoa Selalu dulu. berdoa aja Betul. lah ya. Berdoa dulu karena ke setiap tempat apapun itu kita ya tetap harus berdoa dulu karena kita punya Tuhan masing-masing. Iya Betul. sih, jangan banyak pikiran mungkin ya. Betul. Tapi kalau aku banyak cicilan? Bayar dong. Iya benar sih. Benar ya. Berarti yang diceritakan orang asli ya, itu ada katanya nenek, mungkin ya berubah wujudnya jadi nenek mungkin Ya bisa kalau jadi apa aja. perwujudan saya tidak melihat ya, cuman untuk energi aja ya. Energi itu jahil dan itu siluman. Ini dari kakak salon. Oke. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Ini ada video dari kampung kami. Real sih katanya. Oke. Kampung kami. Oke. Ayo, dulu lah. Kakak apa? Dulu lah, tidak apa-apa. Aku udah sini malam kayak gini. Oh, burung begitulah. Aduh, hai lah, ini kadang aneh-aneh juga. Udah jam berapa pula nih kakak nih? Apalah baru sekarang? Baru setengah 10 bawah ya. Kak, apa? Kak, Oke. apa? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Biasa, aku sini biasa lah. Ya Allah. Apa? Nanti dulu sampai kalau di rumah. Kenapa? Astagfirullahaladzim. Kenapa? Astagfirullahaladzim. Kenapa? Dia udah nggak bisa ngomong. Tadi ya nengok. Kenapa? Kita tengok di sini. Apa? Tak ada lagi. Betul sekarang. Kita sumpah. Kalem. Kirain emang suara juga banyak ya. Ternyata ada yang berdiri jelas banget. Dan visual itu. Ya, dan si kakak yang cuma lihat dari HP mungkin ya. Kalau dari mata nggak kelihatan sih kayaknya. Ya makanya yang bawa Yang sangkar lain burung. santai ya, tuh. Benar jelas semua itu membelakangi gitu ke depan ya. Kayaknya lihat ke belakang ya itu si Membelakangi pocinya ya. Tuh. Apa sih itu? Tuh. Itu jelas ya. Kayak ya membelakangi bener. Oh sorry. Padahal itu depan mata ya, kalau misalkan lewat sana itu dengan mata bolong, Betul. Ini mata mata lahir lah ya. telanjang gitu kan ya. Harusnya kelihatan jelas gitu kan ya. Mata bolong sama amat. Ya mata lahir ya. Ya Itu depan mata gitu, harusnya jelas banget. pas kelihatan. banget sih. Tapi si kamera kelihatannya sama HP ya. Tapi sepadat itu loh Kang sama Karitsu ya. Biasa ya settingannya dari jauh-jauh gitu kan. Malahan aku mikirnya iya. Oke. Tapi sampai nggak bisa berkata-kata, tapi dia masih sempat ngerekam ya, nggak dimatiin gitu. Iya. Betul. Tapi mungkin ini bisa aja jika sebuah visualisasi gitu loh. Ya, Tapi bisa entah. aja gitu ya. Ini di kampung saya asli katanya. Betul. Tapi Ya mungkin udah viral Karitsu. iya. Tapi gimana nih Kang? Dan ini asli. Asli Ini Bang. asli. Ya Allah Kang. Asal dan posisinya ini kemungkinan asal yang membadat ini dia kerekamnya ke kamera aja. Jadi ke yang lain dia tidak kelihatan. Tadi yang saya pikir itu suara ya. Kalau suara tadi saya klarifikasi itu kan suara burung. Betul. Ada suara burung hutan yang seperti itu. Dan ini memang betul-betul astral dan sudah membadat seperti ini. Aduh. Dia mau mindahin burung jam 9:30 ya? Iya. Jam berapa? Iya 9:30. Mungkin Tapi emang tadi jelas banget sih ya penyampaian videonya. Betul. Dari mulai awal. Tuh. Sebentar. Ini ada laba-laba. Di sini ada laba-laba. Jangan gituin ntar kena panik. Eropa laba. Bisa jadi spider Spiderman girl. ya. Dari awal dia menjelaskan gitu ya secara rinci bahwa ini tuh sudah malam, jamnya juga jelas gitu. Ngeplog ya. Iya. Ya. Emang kebetulan yang tidak disengaja ya. Iya sih. Kebetulan itu sengaja.
Ini memang asal dan mungkin saya untuk edit kurang tahu ini positif atau negatif ya. Oke. Tapi yang jelas ini asal yang mana sinkron dengan kamera. Karena kalau misalkan visual ini kayaknya nggak kelihatan. Ya. Yang jadi pertanyaan ini pakai kamera apa gitu kan ya? Netizen pasti ya. Kemarin nggak ada yang jawab Karetsu. Iya. Pakai kamera Android Karetsu. Android ya. Betul. Android. aku pikir Angoib. Android ya. Berikutnya Where's Mama? Asik banget. Oh, sorry. Mama Muhammad Abduh. ya ini kejadian slow motion nih. Iya. Kasihan aku soal Aku malah kaget yang kafaninya ya. Ah, Sosok tapi kayak nenek-nenek baju ya. nggak sih? Baju lagi aku mikir. Tuh. Nah itu moncongnya aneh sih kayak. Iya. Ada rambutnya juga, Van. Ada rambutnya juga. Aku masih mencoba berpikir positif. Dan nggak akan positif sih. Ini di luar negeri ya kayaknya ya. Mat-mat lagi sendirian sebenarnya di ruangan dan kameranya disembunyiin. Iya. Tapi ketemu sama si mat-mat ini Iya. gitu. Kirain dia ngomong as kebananya gitu ya. Dan Kebanaya. bukan ya. Tuh gerak. Asik banget. Oh iya. Kirain as kebananya bukan ya. Dan tiba-tiba muncul nenek itu ya, kaget sih. Betul. Oh, sorry. Tapi dia kayak kaget juga sih si neneknya ya. Si neneknya kayak, Betul. Tapi kayak 2 dimensi ya. iya aku juga makanya aku tadi mikir itu dari sablonan baju. Masa iya baju ya. Jadi tinggi tapi sablonan baju. Tapi emang secara aku ngeliatnya tadi kaget banget karena itu tuh mirip emang sesosok gitu loh. Kayak Kayak binatang. Mbak Dini gitu ya. Ya. Cuman ini mah ya versi tua. Ada juga kan yang neneknya sudah tiada, pas selfie di pinggirnya Van sama kayak gini Van. Kayak masih ingin ngejagain Betul. gitu cina konsepnya teh. Padahal udah tiada si neneknya gitu. Iya. Tapi kalau ini apakah emang betul ya? Oke, ini kalau untuk asal saya pastikan ini bukan. Nah, terlepas dari ini memang dari baju atau terlepas ini dari editing dan lain sebagainya, ini bukan asal. Bukan ya? Ya, ini bukan asal. Oke, mungkin ya benda aja ya Van ya. Mungkin Benda sama ya? kayak Van sih ya. Gak tahu sih kayak kaos, tapi jadi sulit untuk berpikir positif ini apa ya. Tapi yang jelas ini bukan asal. Kan ya. Dari segi energi tidak ada. Tapi kalau tadi yang nyambung harus tuh ya. Sebenarnya ini udah kok keruk. Atau Yang iya. kaget tuh aku ke Fani tadi, kirain mau gimana. Gak mau, emang aku kagetin takut ya. si anaknya langsung dipeluk atau gimana gitu. Iya. Ini dari Muhammad Anhar. Dia langsung ngirim sesuatu ya. Iya, katanya seorang wanita kesurupan pas lagi nonton film yang lagi viral banget nih. Dalam Saranjana ya. Oh iya, Ini apakah asli atau di hiburan atau entertain atau misalkan marketing ya? market ya. Kita lihat. Oke. Waduh, Ya, nonton bioskop. orang pada lari tuh. Ya Parno lah. Kenapa harus lari ya? Ini nggak bisa di stop ya? Please. Ya, Rugi ya. rugi ya tuh. Bang. Ini malah mengganggu nih. Dia ikutan lari loh. Tuh. Wow. Ya bukan hanya film Saranjana ya, tapi film-film gaib yang lain pun juga pernah ada kejadian kayak film The Conjuring kayak gitu ya. Betul. Karena ya emang mungkin di bioskop itu kan lembab atau gimana lah ya, gelap. Tapi yang ini sih emang ada hiburan gratis juga di belakang gitu kan ya. Kesurupan tuh. Dia ikut nari juga ya Pan ya. Terus dia kayak melantunkan sebuah nada-nada gitu kan. Abis itu dia agak pingsan dulu. Abis itu dia menari. Iya. Kayak mengikuti alur yang filmnya aja sih. Iya. Tapi ini kejadian sering lah ya di bioskop. Sering dan saya pernah ya mengobati salah satu bioskop tuh yang kemarin viral tuh yang KKN Desa Penari ya. Oke, KKN. Itu dari awal sampai akhir kesurupan aja. Jadi filmnya nggak beres-beres kan, yang nonton yang lain rugi kan kemarin. Iya kan? tuh. Oh iya. Nah, ketika kita nonton kan ada yang kesurupan, jadi kita nggak fokus nonton nih. Iya. Betul. Kita mau nonton karena ingin menikmati film, tapi kayak gini. Nah, kemarin juga saya sempat menjaga salah satu bioskop 1 hari penuh
4 pemutaran film lihat terus sambil nungguin ada yang kesurupan. Filmnya itu terus. Iya itu terus di Dijagain KKN ya. Desa Penari. Jadi Anda yang rugi. Nggak nonton film yang lain. Enak loh. Enak gitu kan. Tutorial. Ya tapi yang jelas memang hal seperti ini memang ada dan ini terjadi memang betul ya. Ketika kita nonton film horor, adrenalin kita terpacu ke sana, orang yang lebay ini dia akan menjadi seperti ini. Semudah itu gitu ya. Semudah itu. Makanya kalau misalkan kita kata orang Sunda lebay ini, ya jangan nonton di bioskop lah karena visual bioskop itu mendukung untuk ini bangkit gitu. Oke. Gairah hasrat ya. Sedalam itu. Seperti itu Lembayuninya bangkit gitu. Jadi yang lain kan rugi mau nonton kayak gini ya. Yang Lembayuni itu gak boleh main, diam aja di rumah lah ya. Iya betul. Biar gak ngeganggu orang Punten lain. ya. Kesurupan Makanya terus gitu. rukiah gitu. Oh iya rukiah Harus ya. dirukiah. Tetap ada jalannya Kang. Ada Tenang jalannya aja. ya. Iya. Berarti ini asli ya yang Saranjana ya. Ini asli yang kesurupan pasti. Ada yang asli ada yang vibrasi nih. Oke. Oke Jiganers, itu tadi beberapa kiriman video-video seram dari kalian. Terima kasih, jangan lupa untuk like, komen, dan juga share video kita. See you again.